Цӕгат Ирыстоны ивгъуыд азы сцалцӕг кодтой регионалон ӕмӕ бынӕттон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм фӕндӕгты 90 километры. Уый тыххӕй фехъусын кодтой премьер Тускъаты Таймураз ӕмӕ фӕндӕгты хӕдзарады сӕрдар Солиты Тариэл сӕ фембӕлды рӕстӕг. Республикӕйы районты сног кодтой уынгты ӕмӕ фӕндаггон хызӕгты 113 километры. Федералон фӕрӕзты руаджы райдыдта Мамысонмӕ цӕуӕг тоннелы рацарӕзт. Красногор-Николаевскӕй ӕмӕ Архонкӕ-БМК Хуымӕллӕг фӕндаджы уаццӕгтыл дӕр хидтӕ цалцӕг кӕнынц. Куыстытӕ кӕронмӕ фӕуыдзысты ацы аз. Автомобилон фӕндаг Кавказ Хурыхъӕу Мӕлгъӕвӕг Мӕздӕг фӕндаджы рацарӕзт кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Йӕ дӕргъ у 50 километрӕй фылдӕр. Уый фӕрцы Мӕздӕджы районы бастдзинад нӕ республикӕйы иннӕ районтимӕ фӕхъӕддыхдӕр уыдзӕн. Ног фӕндаг сахаддзӕн экономикон къабазыл дӕр. Уымӕй уӕлдай регионалон фӕндӕгтыл байгом кодтой ӕртӕ ног хиды. Иу Камбилеевкӕйы цӕугӕдоны сӕрты, иннӕ дыууӕ та Октябрьская Тарскӕмӕ фӕндагыл.